Zenyatak Redkay Gazi. Haydi Mori küçük mitro haydi. Ne Aluş Sinko, ne davay da puşta para. Carot na Stambol dekšava. Zerem Ednoško će kondisavo Morjovo će vapcat turmanot. Ами, ке му го вапца, Müdür Efendi, oti da ne mu go vapca. Ами, i tebe su ti go vapca. Taka Mori mitro taka, aferin. Elay Mori kokona da topliş ovay velentete, sedi bakalım. Ами, Otur. ке седнам. Hem lokumdan meziš ya. Оти да не седна, затерна Саро. Ja Simašev altišćin, šestin bir kerka, jedno kerka i toj begaše. I toj beg imaše po mini 8 godina. 8 godina toj rodiše blisku prilep. Çiftlikot moj Aliçay. Bideše mnogo güzel. Çok ubav ve çok güzel. Çünkü ubav vrliše oko filan Katil Kara İsmail Bek. On gledaše moj Nazmije ime moj kerka, od visokula. Viđa, prilažiše moj kerka i fatiše cennem sega jaz baraše Nazmije. Imaše 2 godina kako Nazmije dojdiše solul. Müdür Efendi, da te prašam сега, dekšaj, a tjerka ti Nazmije, kakva je, da li je vaka so, kako ti rečem сега? Mnogo ubavne canım, çok güzel. Yıldız. Yıldız. To ću te prašuvam. Oko golemo na crno kafe. Kafe, a begi gajtan, a snaga visok. Burada dole. Ne gülüyorsun ulan inek? Peki inek. Ce baram, čerkat? Ce baram, ce anam. Tamam. Ama otko ce anam, Müdür Efendi, kako ce znam deka tati je čerka? Ima li nekoj znak, nekoj nišan? Çok kolay be. Çok kolay. Od Levcicka ima nišan Benka. Ne oluyorsun ya? Ne oluyor? Benka. Pejo Sivko, koji najdiše moj Nazmije dajem 100 altın žolto. Koliko? 100 altın žolto hem reşadiye. Aşk olsun yaya efendi. Aşk olsun. Demek taka, ha? Čekaj, Javaš, što je? Prvo reći dobro utro, a ne pravo za oči. Što se slučilo, Cemal Efendi? Ništo ne se slučilo, Ayredin efendi. Yaya efendiye grabnal kerkatala kuşu loze. Prvi od čorbazije nagradot. Udrot, maskara me napravi, maskara! Noš ti? Koga se razotidot, ne? Aškolson, Jaja Efendi. Jok, Ayredin efendi, nekoj dečište je grabale, a kabajetot na jaja. Ялани тая ѓаурка, šta ja najdo zaklana zadi korijeta, ham? Mene keme mačkaš? Lani za lani. To si je drug kesan. Ne olacak hadi niye ağladın? Abre uçta değil olsa ziyade bre. Ay. Hayırlı ya bre, Mariopsi. Buyurun. Ali tukatoj kako vika se, Ali Faticenem sosem pobratim od enlirite, ha? Еми, тука се, Müdür Efendi, тука се. Що очи барат во пеклот, али да бркаат маглишча, али зли ветришча, али да се врат. Еми, дил ми нема той тука како викаш побратимот да гостам на Сарајот, реков сам да носам ем татлија, ем баклава, ем мет.
Sevdirme Nosef. Ya. Hadi. Aferin Mori Baba Dodo. Aferin. Gosti Mariovo da pomni. Ušte jeden marifet da praviš. Da zemaš livite, dek je pravi. Eyvallah şeytan baba, eyvallah. Что дойде да видиш овој чипите? Играјте, Мори, играјте. Şeytan baba gleda, ali кој гледа? Buyurun budur efendi, buyurun. Seni da gledaš to čupite. Оној, како викаш, оној дебелиот што плашеше. Тој врати ме назад. Зерем што мора да иде тваму тој? Да, aferin Mori Arapko, aferin. Sen kime nasıl mı yakırsın maşallah. Şeytan baba. Alike Çini, Alike Fatime da kırşım eden lav ve şeytan baba. Kırşım budur efendi, poyke kırşın esrami. Da şepnam. Buyurun şepni bu. Budur efendi. Boka kokuyorsun şeytan baba. Prav, Cinko, prav. Smrdam. Еми Бербатев, той е стариот дота крив, меша маслото. Ne et važno canım сега ne da. Sade sırmake oblečem. Aslım müdür ke pravim hem çift kumuri ke dadam. Ya Alüş evlatı dayı getir çabuk. Durunuz! Kepazeleri! Emre! Ha? Kolum Отидеун, нидерам сюрдюн Анадол! Ватри, син сака татка да закола. Сакам, како јаре, ќе го колам, како јаре, ќе го колам. Efendi, tamam müdür efendi. Müdür efendi, ben Marioval Peyo buldum kazan. Nerede? Kadir Ова има под левата цицка Бенка и се викат Назмие. Kızım! Evladım benim. Видите ли има Бемка под левата цицка? Има сутен. Има толкава Бемка има. Мудр Ефенди, ти дојде ли сега срцето на место? Doydеше Peyo. Peyo'ya 100 altın. Benden daha 100 altın. Tamam müdür efendi. Tamam müdür efendi. Сповај ти, да ти се позлати раката, мудр Ефенди. Аллах да ме ти дај се што ти срце сака. Amin Cinco Peyo. Batir amca! Germanci! Kadesi! Ha? Nerede? Ekol! Баѓат! Јама јунак те родила мајка ти. И одврзани германци ти фувка. Па тоа се затвореници. Мама мија. Една дрво, едно ортома. И тоа ми било некакво затвор. Емилио! Ти благодарам, Емилио. Ми го спаси животот.